تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. المنظومة البيقونية. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Так, мусталахь аюшир ва, иншааллах. العدالة والضبط. Тешаме хилар и память дика хилар бу иза. ТӀаккха сахьихь хьадисан шуруташ дуьйцуш дара вай. КхидӀа цӀа дийцинарг дийцина ду, кхидӀа дуьйцур ду вай. يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. И хьадис, сахьихь хьадис дуьйцуш ву тешаме верг, шен память дика ерг, шех терчуьнгара. معتمد, шен тӀетовжа йиш йолуш ву иза, шен точностехь, шен и, ونقله, ша и хьадис дӀакхачадарехь. قوله يرويه عدل ضابط عن مثله. ХӀара ذكر الناظم, хӀокхахь, хӀокху назман чу хьахийна, هذا الشرط الرابع والخامس. هنا, то есть, هنا الشرط الرابع والخامس. ХӀокхахь, хӀокху назман чу хьахийна диъолгӀа, пхоьалгӀа бехкам من شروط الحديث الصحيح, сахьихь хьадисан бехкамашах. وهي, уьш муьлхаш ду аьлча, عدالة الراوي, тӀаккха передатчик тешаме хилар, وضبطه لما يروي, ша передать деш долу хӀума дика хаар. الشرط الرابع, диъолгӀа шарт, العدالة, тешам хилар. هي, и хӀун ду аьлча, ملكة, и цхьа способность ю, تحمل صاحبها, и шен способность шегахь ерг а цо вуьгу, على ملازمة الدين والورع, дин лардан, Делах кхерар лардан цу тӀе вуьгу цо боху. Вараъ цхьа ларвалар ду-кх и. مع البراءة من أسباب الفسق, дӀацӀанвалар долуш фасикъ хиларан бахьанашах, وخوارم المروءة, стагал дӀайоккхуш долу хӀуманашах. بمعنى, то есть, тахана хӀун маьӀна ду аьлча, أنه لا يترك واجبا, ваджиб дуьтуш вац иза, ولا يرتكب محرما, хьарам дерг деш а вац иза. لأن التقوى فعل الواجبات وترك المحرمات, хӀунда аьлча Делах кхерар иза ваджибаташ дар ду, тӀаккха хьарам хӀумаш ца дар ду. والمروءة, муруъа боху, آداب نفسانية, хьан дегӀан гӀиллакхаш ду уьш. تحمل مراعاتها, тӀаккха уьш лардало хьо вуьгу, стенга вуьгу хьо, التخلق, то есть ахь покрыться даре вуьгу цо, بأجمل الأخلاق, то уггар хаза гӀиллакхашца, то есть хьо гӀиллакхе воккху цо. وعدم الخروج, тӀе ду вай, وعدم الخروج على الأعراف, то есть дош долу гӀиллакхаша, дош долу Ӏадаташна дуьхьал ца вийларна, цу тӀе вуьгу цо боху. То есть динан дуьхьал догӀуш долуш долу, хьо Ӏаш волу меттехь лелаш долу гӀиллакхаша лардан деза уьш, лар ца дара, уже нахана пайда боцург хета мегар ду. أو, я хӀун ю иза, хӀара цхьа определение яра вай шолгӀаниг, أو هي ملاحظة الغير, кхечун гӀуллакхе хьажар ду иза. وعدم الاشتهار بشيء يختلف فيه الإنسان عن غيره. Я хьо цхьа гӀар ца валар ду цхьана хӀуманца, иза хӀуманца адам кхечух дӀакъаьсташ долуш, то есть дӀа ца къестар ду иза нахах. То есть хьо дукха аш долуш валахь, хьайна АллахӀа делла ниӀмат гайта ца деза бохург дац иза, но тӀехвийлар тӀех ду-кх. شروط العدالة, тӀаккха тешамаллин бехкамаш, شروط العدالة, тӀаккха и Ӏадалан шарташ تنقسم إلى, уьш декъалуш ду, стенга декъалуш ду, уьш муха декъалуш ду, إلى شروط تحمل وشروط أداء. Уьш декъалуш ду, бехкамаш бу, хьадис хьаэцаран бехкамаш, хьадис дӀадаларан бехкамаш бу уьш. والتحمل, хьаэцар, تحمل бохург, هو التلقي, то же самое, والأداء هو الإلقاء. Ада, илкъаъ ду, то есть дӀадалар ду иза. Хьадис хьаэца деза, дӀадала деза. فمن الشروط الإسلام, тӀаккха бехкамашах ислам дин ду боху, то есть бусалба хила веза иза. وهل الإسلام شرط تحمل وأداء معا أو شرط لأحدهما؟ Ислам дуй те, бехкам буй те иза, хьадис хьаэцарна, дӀадаларна цхьаьний, я цхьаьна бехкам бу иза, и шиннах цхьаьна бехкам бу иза бах. الصحيح, нийса дерг, أنه شرط أداء فحسب. Иза шарт ду, бехкам бу хьадис дӀадаларна только. Хьаоьцучу хенахь хьо керста валахь, разница яц, дӀалучу хенахь бусалба хилча, и ала гӀерташ вара. То есть шарт, ислам хьо бусалба хилар шарт дац, хьадис хьаоьцучу хенахь, дӀалучу хенахь хила везаш ву хьо. لأنه, хӀунда аьлча, يمكن أن يتحمل الراوي وهو كافر. ХӀунда аьлча хила хьадис хьаэца мега цхьана передатчико ша кафир волчу хенахь, юха бусалба хилча, дӀакховдадо цо хьадис, кхечунна передать до цо. ومن الشروط, иза бехкамашах, البلوغ, то есть хеназа воккха хилар ду, воккха хилар. ومن علامات البلوغ, тӀаккха иза воккха хиларна билгалонаш الإنبات, الإنبات боху и хьалха чубалар ду. لما دخل رسول الله عليه الصلاة والسلام, элча чуваьллачу хенахь, على بني قريظة, хӀокху юьрта, Бану Къурайза боху юьрта, жуьгтийн юьрт хилла иза, كان يكشف عن عانة الغلام, عن عانة الغلام. Цо дӀаеллийтара и жима бераший, бераш аьлча жима хеташ волчун, и хьалхара меттиг дӀаеллийтара цо бах. То есть цигахь чо бу бац хьоьжуш. فإن وجده, цунна карийча, قد أنبت, то есть чо баьлла цунна карийча, ضرب عنقه, цунна корта баккхара цо, وإلا فيسرحه, иштта дацахь дӀахийцара. То есть الحديث رواه أبو داود, Абу Давуда дийцина хьадис ду и, في سننه بسند صحيح, сахьихь санад ду хьуна. То есть уже чо баьлла валахь, жима лоруш вац иза, уже воккха ву иза, бер дац иза, иштта вен мегаш ду боху. ومن علاماته أيضا الاحتلام. Цуьнан билгалонашах кхин ду ихтилам, гӀенахь важа хӀума хилар ду, гӀенахь зударшца юкъаметтиг хилар ду иза, тӀаккха хьо лийча а вуьйш самаваьллачул тӀаьхьа. والحيض بالنسبة للإناث. ТӀаккха хьайда ду в отношении женщин, хьайд ду, то есть месячные. وعلى الصحيح, тӀаккха нийса йолу мнение, أن البلوغ, и булугӀ, то есть хеназа воккха хилар, شرط في حالة الأداء, иза бехкам бу хьадис дӀалучу хенахь хьолехь, дӀалучу хьолехь бехкам бу иза. لأن الصغير, хӀунда аьлча жиманиг, قد يتحمل قبل البلوغ, хила цхьа хьадис хьаэца мега цо ша воккха хилале. إلا أنه لا يقبل منه إلا إذا بلغ. Амма цуьнгара и хьадис къобалдеш дац, и воккха хилча цо дийцича бен. ولذا, цундела, خرج أهل الحديث, арадаьхна хьадис дуьйцучу наха, أحاديث محمد بن الربيع. ТӀаккха Мухьаммад ибн ар-РабиӀ бохучун хьадисаш арадаьхна, гӀара лоруш, وعمره 5 سنين, то есть цунна 5 шо долуш, то есть 5 шо долчу хенахь цо хьаэцна долу хьадисаш. Воккха хилча передать дина цо, 5 шо долуш цо хьаэцна долу, цунна хезна долу хьадисаш, лоруш хьадисаш ду уьш. ومن الشروط العقل, хьекъал ду иза бехкамашах, хьекъал, Ӏовдал хила ца веза даг, коьртана галваьлла. أي عدم الغفلة والجنون أو الاختلاط. То есть гӀафла то же самое, Ӏовдал хилар ду, والجنون, цхьа галваьлла, хьераваьлла стаг ду, ихтилат то же самое. Почти цхьа маьӀнаш ду уьш дерриге. وهو شرط تحمل وأداء معا. Иза бехкам бу хьадис хьаэцар, дӀадалар шинхьа, хьаоьцучу хенахь галваьлла хила везаш вац иза, дӀалучу хенахь хила везаш вац иза. وهذا محل إجماع بين أهل العلم. ХӀара иджмаӀ йолуш Ӏеламнахана юкъахь меттиг ю, хӀокху цхьа разногласие яц бохург ду. ХӀинца вай дийцинарг, وعلى الصحيح аьлла, например, вай меттиг йогӀий, или والصحيح аьлла цхьа меттиг ягӀахь, то есть разногласие ю, нийсарг хӀара ю бохург ду иза. А хӀокхахь разногласие яц. ومن الشروط, иза бехкамашах, أن يكون خاليا من أسباب الفسق. Фасикъ хиларна бехкамашах дӀакъаьстина хилар иза бехкам бу. ألا يرتكب الكبائر، ألا يرتكب الكبائر. То есть даккхий къинош летош хила ца веза иза, ولا يجاهر بالذنوب. Шен къинош нахана гойтуш лелош хила ца веза иза, ولا بالبدعة, я бидӀаташ лелош хила ца веза иза. ويراعي عرف وأحوال الناس. ТӀаккха лара до цо нехан хьолаш, нехан Ӏадаташ лардеш хила веза иза, في اللباس والعادات, тӀеюхуш йолу хӀуманехь, Ӏадаташкахь. ولا يكذب, пуьчаш буьйцуш хила ца веза, وهو شرط تحمل وأداء معا. ХӀара шарт ду, условие ю, хьадис хьаоьцучу хенахь, дӀалучу хенахь цхьаьна хила дезаш. ТӀаккха хӀара меттиг, суннат, ша элчано, Ӏалайхиссалам, де аьлла доцуш, цхьа кхидолу хӀуманаш, سنن العادات эр ду-кх вай, например, уьш лело ца деза. То есть хӀорш элчано лелийна, хӀара хӀума ас лелор ю бохуш тӀехь лелар нийса дац, нагахь санна Ӏаш волу меттехь лелаш дацахь. Ша мажа лелар мекх дацдар ша ду, элчано де аьлла хӀума ду. Де аьлла а доцуш, вуьшта шайн Ӏадаташца лерина долу хӀуманаш, например, и меш еха лелар, я цо лелийна долу духар леладар, иза тахана, например, вай долчохь леладар нийса хӀума дац иза, лартӀахь хӀума дац иза. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалам, нехан Ӏадаташ, и мушрикаш болчу церан Ӏадаташ лардина цо, динан дуьхьал догӀуш дерг хӀума ца хилчахьана. الشرط الخامس, пхоьалгӀа бехкам, وقوله ضابط. То есть цо добит аьлла долу и дош, الضابط, الضابط мила ву аьлча, الحازم الحافظ الذي يحفظ الخبر ويؤديه. الضابط الحازم, то есть решительный, хьекъал чӀогӀа долуш волу ду иза, الحافظ, хӀума дагахь латтош ву иза, и ву иза, и хабар дӀакхачо, дагахь латтош ву иза, дика хаа ма-дезза, юха дӀакхачош ву иза. Иштта хьал ду цуьнниг. أنواع الضبط. أنواع الضبط, то есть и дагахь латтаран видаш эр ду-кх вай. الضبط نوعان, цуьнан шиъ вид ю, ضبط صدر, то есть дагахь, то есть точность, именно хьан кийрара точность, أي ضبط الروايات عن ظهر قلب. То есть риваяташ дика хаар, عن ظهر قلب боху, дагахь хаар боху ду. أي حفظه للأسانيد والمتون, то есть цунна хаар иснадаш, матнаш дерриге цунна хаар ду-кх. وضبط كتاب, тӀаккха именно китаб бохуш йолу дабт, то есть жайни чохь дӀаяздина йолуш йолу точность, то есть цхьана дӀадаздина хууш ду-кх цунна иза. حيث, то есть хӀара шолгӀаниг ю, حيث يحفظ الكتاب بالصفحات, то есть цхьа хӀума дойзу цунна, цхьа хӀума хаьа цунна بالصفحات, то есть цхьана страницаш тӀе дӀаяздина хаьа цунна боху. فلو أدخلت في الكتاب زيادات, то есть жайна хранить деш ву иза, шайн чохь страницаш боху ду-кх, حيث يحفظ الكتاب بالصفحات. То есть иштта дагахь хаьа цунна, дагахь хаьа аьлча книги чохь хаьа цунна. فلو أدخلت في الكتاب زيادات, нагахь санна иза жайни чу цо дӀаяздина долу, цу чу цхьа кхин хӀумаш тӀедиттинехь, علمها الحافظ. То есть и жайна дерг цунна хаар ду и боху. То есть иштта хаа дезаш ду-кх цунна. Ша яздина долу хӀума не просто дӀаяздина хила дезаш ду цунна, там кхечо хӀума тӀекхоьхьча, дӀадаьккхича хаа хууш, иштта ша яздинарг хаа дезаш ду-кх цунна. وضبط الصدر أعلى رتبة من ضبط الكتاب. И ضبط الصدر бохург ша ранг чӀогӀа ю цунна боху, вукхул, то есть чӀогӀа ма вай дагахь хууш верг. وضبط الكتاب أتقن من ضبط الصدر. Амма и ضبط الكتاب более точный хуьлу вукхул боху, хӀунда аьлча дӀаяздина ю, в любом случае дицдала вариант яц иза. А важа мел дика хууш делахь, цхьа запятой галъяла йиш ю цунна, ну, в общем, дика хаьа цунна, ну, цхьа муха делахь дӀаяздина долу хӀума вообще хийцадала йиш яц. وأما الإسناد, а что касается иснада, цепочка ю-кх, فهي سلسلة الرجال الموصلة إلى المتن. То есть иза передатчикашийн цепочка ю иза, хьо тӀекхачош матн тӀе, матн ша хьадис тӀехула ю-кх. مع صيغة تقتضي الاتصال. То есть дешнаш хила деза цигахь, и цепочка хӀоьттина ю аьлла. То есть цепочка хӀоьттина, حدثنا، أخبرنا бохуш, иштта хила езаш ю боху ду иза. ومعنى الاتصال, иттисал, то есть хӀоьттина хилар цуьнан маьӀна, أن يكون كل راو سمعه عن شيخه إلى منتهاه. То есть и хьадис каждый бу передатчикан хеза хила деза шайн шайхегара, то есть шайн тӀехула волчуьнгара, إلى منتهاه, то есть чекхдаллалц, иштта кхидӀа хеза долуш каждыйчун. والمتن, матн бохург, هو ما سيق من أجله السند. Матна шен ша бахьана долуш и санада ялийна хӀума ду-кх и боху. То есть и цепочка. من قول أو فعل أو تقرير أو صفة. То есть и матн либо элчан дош хуьлу иза, либо цо динарг хуьлу иза, я цо цхьа хӀума подтвердить дина хуьлу иза, я цхьа сифат, цхьа качество юьйцуш, иштта хӀума хуьлу цигахь боху. ومعنى قوله، тӀаккха, ومعنى قوله معتبة في ضبطه. ХӀокхун маьӀна, хӀокху дешан маьӀна, يعني حفظه, то есть معتمد في حفظه боху ду-кх, шен дагахь латтар, дика хаар. ومعنى قوله ونقله يعني كتابه، يعني كتابه хуьлу, يعني ций деш. То есть вай نقله цунна тӀе догӀуьйту, يعني كتابه эр ду вай. ومعنى قوله, то есть ومعتمد في ضبطه ونقله, элира кхой. То есть тӀетовжуш шу иш, е память, яъни память дика ю аьлла, яъни хӀокхахь ونقله, яъни كتابه бах, тӀаккха ша язйина долу хӀуманна тӀехь, то есть по-любому случаю ша язйинарг йовзуш ву-кх иза. Я чувар, вахту это дуа, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.